Jok, dari mano kau ni? Banjiran apo? Kau dak jingok apo? Dandanan rapi-rapi ni kena apel. Aku ni dapat nomor ngacak. Kampung sebelah ngomongnyo betino tu. Lapang, lapang. Nah, itulah. Sebelah dekat sini lah. Lah kau temui belum? Ini nak dikutemui. Sekarang dandan aku rapi cak ini nah. Keren, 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 keren. Iyo. Nak ketemu di kampung sebelah itu. Coba, coba telepon dulu. Oke, telepon dulu. Aku kira nak kondangan kau tadi. Idak, Jo, nak ngapel kami ni. Iya, iya. Halo, Dek. Kau di mano? Bukanlah diangkat belum, cepat nian. Oh iya, eh. Belum diangkat, ya lupa. Ni ado kenalan cowok. Caknyo ni dari suaro tu ganteng. Anu pun dia angkat deh. Angkat apo? Iya, angkat deh. Halo, Dek. Jadi kan kita ketemuan? Oh, iya, iya, boleh, boleh, boleh. Sekarang ya? Ya, oke. Nah. Cak mano, Jok, belagak apo wong tu? Caknyo belagak, Jok, kalu dari suaro-suaronyo biasonyo belagak lah. Ai, Jok, biasonyo kalu suaronyo bagus tu rainyo jahat. Ai, Jok, jangan cak itu, Jok. Tapi kito jingok dulu, Mia. Be. Jok, aku nak ketemuan dulu, eh. Iya. Nak ngapel. Ya, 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 ya. Good luck, good luck. Yo. Bujang lamo-lamo itu. Kuno, jadul. Iya, iya. Jadul nian, Jok, gayanyo tu. Culun. Iyo, nemui cewek. Nemui cewek, posisi mak itu. Ah, sudahlah kamu galo-galo ini. Dio masih berani walaupun culun, kamu meduan. Iyo, iyo, apalagi kau. Meduan, meduan, bro. Keringat besar, tetes. Pede lah dio lagi. Tapi yakin bae. Kau itu yang meduan. Masih mending dio, pede dio. Ah, samo bae kamu tu yang ngato meduan galo. Apalagi ini nah. Kalu ketemu cewek, siapo, Yok? Ah, kau tu. Kau. Kau, siapo lagi? Sudah. Awak pernah mimisan. Ai, nak berapi-rapi dulu, ini nak ketemuan sama cewek ini. Betino tu ngesir sama kito ini. Rapi dulu nih, ya. Jadilah kalu. Nah, caknyo ini dio rumahnyo nih. Jola ini caknyo rumahnyo. Sisir dulu lah aku. Dio tejingoan rapi, tejingoan betino belagak tu. Tejingoan kito belagak. Assalamualaikum. Jok, Jola apo tu? Ayo dulu aku main bedak dulu, Jok, eh. Ya, wah, cantik melo dio. Ya Allah, dem. Ayo kito buka pintu, Jok, cepet, Jok. Lanang belagak, Jok. Oh, Jok. Iyolah, bukan, Jok, eh. Nah, jelas kalu, Jok. Ai, jahat, Jok. Apo dah jahat? Kalu sales, Jok. Kito buka dulu be. Sudah, tengoklah dulu. Lewat dulu, Kak. Ai, aku ni bukan sales. Ngapo dio ngomong sales, ya? Ulang lagi, datang lagi. Assalamualaikum. Eh, ngapo kakak ini ngetok lagi? Jangan-jangan. Ngapo, Kak? Salah uwong, Kak? Bukan, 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 salah. 1 hour later. Ngapo kau ni? Nangis-nangis. Kami tu di sano. Tadi gebuki budak di sano. Iyo, siapo ngebukin kamu? Bukannyo kau tadi ketemuan dengan cewek? Idak, ado yang dadang di sano budak. Cowoknyo kan. Oh. Ayo, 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 ayo. Kau dak ngomong preman kampung sini. Iyo, makonyo kito tulungi sano, Kak. Ya sudah, Pak. Ayo, ayo, ayo. Baik, baik dulu. Aku nak ganti baju dulu. Oi, oi, ganti baju dulu. Lamo, lamo. Dengar. Salah baju itu lah. Ayo, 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 temui, temui, temui. Awak, awak lanang. Jari, jari. Jari, jari, jari. kosong mak ini. Hei, buka pintu. Cewek, Jo. Apa, Kak? Dek, numpang nanyo bae. Tadi ada kawan. Ada kawan ke sini, katanya digebuki. Yang mana, Kak, kawannya? Nah, yang itu nah. Oh, yang itu. Bukan kami gebuki, Kak, tapi kami usir. Soal jahat. Jahat.